Arkadaşlar herkese merhabalar. Umarım sağlığınız ve sıhhatiniz yerindedir. Bugün sizlere mükemmel bir yapay zeka uygulaması olan Cherry Studio'yu sizlere detaylı bir şekilde tanıtmaya çalışacağım. Cherry Studio nedir? Neden kullanmamız gerekiyor? Kimlere hitap ediyor? Hepsini tek tek anlatmaya çalışacağım. Peki başlayalım isterseniz. Cherry Studio nedir? Neden kullanmamız gerekiyor? Veya artısı eksisi nedir? Cherry Studio'nun en büyük kullanım amaçlarından biri, ücretsiz ve ücretli olan birçok yapay zekayı hızlı bir şekilde bir arayüz üzerinden kullanabiliyoruz. Onun dışında Ollama ve LM Studio gibi lokalde çalışan chatbotları da aynı şekilde bu uygulama üzerinden kullanabiliyoruz. Yani aslında bir yapay zeka kütüphanesi gibi düşünebilirsiniz. Birçok yapay zekayı sitelerine gitmeden, uygulamalarına gitmeden direkt bir çatı altında kullanabiliyorsunuz. Birkaç gündür kullanıyorum. Gayet de hoşuma gitti. Hoşuma gitmişken sizlere de bu uygulamayı tanıtmak istedim. Kullanımı tamamen ücretsiz. Herhangi bir şekilde uygulamayı kullanırken ücret vesaire bir şey ödemeniz gerekmiyor. Peki bu uygulamayı nereden indireceğiz derseniz açıklama kısmına bütün linkleri koydum. Direkt oradan GitHub sayfasına geçelim. GitHub sayfasına geldiğimiz zaman Cherry Studio'nun gerekli bütün dokümanların hepsine buralardan erişebiliyorsunuz. Baktığımız zaman genel olarak bütün özellikleri buralarda detaylı bir şekilde yazıyor. Ve yol haritası kısmına geldiğimiz zaman ilerleyen versiyonlarda neler eklenecek, neler yapılacak buralardan da detaylı bir şekilde bunları görebiliyorsunuz. Bu videoyu izlediğiniz tarihte en güncel versiyonun 1.4 versiyon olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten çıkalı da 2 gün falan oldu. Ben de 2-3 gündür zaten kullanıyorum ve gayet hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Aynı şekilde buradan da web sitesine erişebilirsiniz. Buradan da gerekli dokümanlara vesaire ulaşabilirsiniz. Peki bu uygulamayı nasıl indireceğiz? Hemen gelelim. Buradan Release kısmına tıkladığımız zaman buradan işletim sistemimize göre hangisi uygunsa onu indirmemiz gerekiyor. Biz Windows kullandığımız için direkt buradan şuradaki Setup yani Exe olan indirip kuruyoruz. Zaten kurulumu çok basit, anlatmaya gerek bile yok. Direkt Next diyerek kuruyorsunuz. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Linux, Windows ve Mac için de desteklerinin olduğunu söyleyebilirim. Bunu zaten anlatmaya gerek yok. Direkt burada zaten Linux ve Mac olarak gözüküyorlar. Şimdi uygulamayı kurduk ve arayüzümüze bir geçelim. Oradan ufak tefek bazı ayarlamalar yapalım. Uygulamanın bir arayüzünü tanıyalım isterseniz. Şimdi uygulamaya geldiğimiz zaman şöyle sizde bembeyaz şöyle bir ekran karşınıza gelecektir. Tabii ben yaşlı bir insan olduğum için böyle beyaz ekranda kullanamam. Gözlerim pert olabilir. O yüzden şuradaki ikona çift tıklayarak hemen dark temaya getiriyorum. Yani koyu tema anladığınız gibi. Şimdi koyu temaya geldiğimiz zaman buradan bir takım bölümlerimiz var. İlk başta buradaki bölüm asistan bölümü. Buraya geldiğimiz zaman genel olarak chat yaptığımız yani lokaldeki ve işte internet üzerinden API ile bağlamış olduğumuz yapay zekalarla chat yapabildiğimiz bölüm karşımıza geliyor. Ve buradan agentlar var. Agentlar biraz Çince olduğu için açıkçası ne olduklarını da anlamadım. Nasıl kullanabileceğimi de çok anlamadım. O yüzden bu kısmı direkt es geçtim. Bu ufak denemelerim oldu ama dediğim gibi Çince olduğu için çok da bir şey anlayamadım ama siz istiyorsanız karıştırabilirsiniz. Ve buradan image bölümü var. Yine farklı API'leri bağladığımız zaman mesela OpenAI, Gemini, ideogram gibi API'leri bağladığınız zaman buralardan da görseller üretebiliyorsunuz. Yani ideogramı ben API'ni bağladığım zaman direkt sitesine gitmeme gerek yok. Buradan gerekli parametreleri seçtiğim zaman buradan da direkt prompt ile bir görüntü oluşturabiliyorum. Bu da çok güzel bir özellik. Bu kısma geldiğim zaman translation kısmı var. Şu anda Türkçeyi desteklemiyor. Büyük ihtimal ilerleyen zamanlarda gelir diye tahmin ediyorum. Yine buradan belirli diller arasında bu direkt bu şekilde kaldığı zaman otomatikman işte sistemdeki tanımlı olan şuradaki dillerden hangisini yazdıysanız otomatikman bunları seçerek yine buradan farklı dillere çeviriler yapabiliyorsunuz. Yine çok güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Mini app kısmına geldiğimiz zaman burası bence çok güzel bir kısım olmuş. Yine videonun başında dediğim gibi birçok yapay zeka uygulamasını bünyesinde barındırıyor ve sitelere gitmeyle uğraşmadan direkt buradan bunların hepsini kullanabiliyorsunuz. Mesela ChatGPT kullanmak istiyorsam direkt tıkladım. ChatGPT'ye bağlandık. Buradan da üyeliğiniz varsa giriş yaparak buradan kullanabiliyorsunuz. Yine app bölümüne geldik. Yine Gemini diyelim mesela. Gemini kullanmak istiyorsam direkt buraya geldim ve Gemini'ye artık giriş yaparak kullanabilirim. Başka ne var mesela? Bu da neydi? QN. QN modeline geldiğim zaman yine QN modeline tıklayarak da internet üzerinden sanki QN sitesine gidiyormuşum gibi buradan da bunları kullanabiliyorum. Şimdi bu uygulamalar arasında nasıl geçiş yapacağız diyorsanız bakın burada zaten ikon olarak geliyorlar. Buralardan da bu şekilde geçişlerinizi sağlayabiliyorsunuz. Sağ tıklayıp close diyerek de bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Veya buradan close all dediğiniz zaman hepsini de kapatabiliyorsunuz. Bu kısma geldiğimiz zaman burayı hiç kullanmadım. Burayı es geçiyorum ve buradan da files yani dosyalar bölümü var. Daha öncesinde oluşturmuş olduğumuz bir metin olabilir
veya bir görsel olabilir. Hepsini burada listeli bir şekilde ilerleyen kısımlarda görebiliyorsunuz. Yine yardım almak istiyorsanız şuradan doküman kısmına tıklayabilirsiniz ve temayı ayarladığımız bölüm ve gerekli ayarlamaları yaptığımız bölümde buradaki ayarlar bölümüne tıkladığımız zaman karşımıza geliyor. Açıkçası buradan çok bir ayar değiştirmedim ben. Burada genellikle web search kısmı var. Yani webten arama kısmı var veya burada default model kısmı var. Buradan belirlemiş olduğunuz default bir modeli atayıp da her açtığınızda otomatikman o model karşınıza gelebilir. Mesela burada Ollema'nın farklı modelleri bende yüklü olduğu için onu seçebilirim. Şimdi bunu direkt es geçiyoruz. Şimdi burada dediğimiz gibi API'ler bağlayıp da kullanabiliyoruz veya işte lokaldeki yapay zeka chatbotlarını yani LM Studio ve Ollama üzerinden kullanabildiğimizi söylemiştim. Peki biz bugün Ollama üzerinden neden kullanacağız veya LM Studio üzerinden neden kullanmıyoruz? LM Studio üzerinden kullandığımda özellikle web arama kısmında bazen ufak tefek sorunlar yaşadım. Belki benim kullandığım modelle de alakalı olmuş olabilir. Şimdi o kısımda çok tane böyle biliyormuş gibi bir şey diyemem ama onu da birazdan belki deneyebiliriz tekrar LM Studio üzerinden. Bugün şimdi sizlerle birlikte direkt normal bir QN3 model üzerinden Ollama üzerinden deneyeceğim. Bir önceki videolarda zaten hep LM Studio üzerinden anlatıyorduk. Bu sefer de biraz farklılık olsun ve Ollama üzerinden anlatacağız. Ollama ne derseniz hemen açıklayalım. Ollama'da aslında LM Studio gibi yapay zeka chatbotlarını indirip kullanabildiğimiz bir uygulama. Lakin Ollama'nın şöyle ayrıldığı bir nokta var. Ollama'nın bir arayüz olmadığı için genelde Ollama'yı bir yerlere bağlayıp kullanıyoruz. Mesela Anything LLM veya OpenWeb UI gibi uygulamalara bağlayıp kullanıyoruz. Genel olarak kullanım amacı o şekilde oluyor. Şimdi ben de yüklü mü? Yüklü, lakin burada gözükmüyor. Peki Ollama'yı nasıl indirip nasıl kullanacağız? Şimdi ona geçelim. Ollama'nın sitesine giriş yaptığınız zaman direkt buradan download butonuna tıkladığınız zaman yine buradan işletim sisteminize göre buradan herhangi birini indirip kuruyorsunuz. Kurulumu çok basit. Ortalama 800-900 ve 1 GB civarında bir dosya iniyor. Onu next diyerek kuruyorsunuz. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi bunu indirdiniz ve kurdunuz. Nasıl kullanacağız? Hemen buraya Ollama yazıyoruz. Genelde ilk kez kurduysanız büyük ihtimal açık bir şekilde de gelebilir. Yani kurduktan sonra otomatik bir şekilde açılıyor ama eğer açılmazsa arama kısmına Ollama yazdığınızda gelecektir. Şu anda tabii sizde gözükmüyor ama bakın burada direkt açık bir şekilde gözüküyor. Uygulamayı açtık. Peki model nasıl indireceğiz? Hemen sitesinden modeller kısmına gelelim. Buradan istediğimiz modeli artık indirebiliriz. Baktığınız zaman zibilyon tane model olduğunu görebiliyorsunuz. Yine buradan istediğimiz modeli varsa aratıp da bulabiliriz. Buradan mesela Vision modelleri var. Yani bir dosyayı, bir görseli görüp onun üzerinden bir şeyler yapmak istiyorsanız Vision modelleri kullanmanız gerekiyor. Veya düşünen modeller istiyorsanız da buradan düşünen modelleri seçebilirsiniz. Bir daha seçtiğiniz seçeneği tıklarsanız o seçeneği kaldırıyorsunuz. Veya direkt buradan popüleri seçerseniz o anlık popüler olan uygulamalar hangisiyse onlar direkt karşınıza bu şekilde geliyor. Ben bu video esnasında QN'in 3 modelini kullanacağım. Nedeni de ilerleyen kısımlarda geleceğim ama hemen şöyle basitçe anlatayım. Hem yeni olduğu için hem de kullanımı hoşuma gidiyor. O yüzden bunu kullanacağım. Hem düşünebilen bir model olduğu için istediğim zaman da bu uygulama üzerinden yani Cherry Studio üzerinden düşünebilme yetisini, özelliğini kapatıp açabiliyorum. O da güzel bir özellik olmuş. O yüzden bunu kullanmayı tercih ediyorum. Gündelik işlerinizde QN, DeepSeek veya işte Gemma gibi modelleri de kullanabilirsiniz. Gayet de güzel sonuç veriyor. Şimdi buradan QN3 modeline tıklayalım. Bunu nasıl indireceğiz? Buraya tıkladığımız zaman farklı parametrelerde modeller karşımıza geliyor. View All seçeneğini seçtiğiniz zaman burada farklı modellerin aslında aynı modellerin farklı quantization'ları karşınıza gelebilir. Bu da ne anlama geliyor? Şöyle gösterelim. Benim bu video esnasında kullanacağım quantization modeli bu. Bu muydu? Yok bu değil, yanlış oldu. Ha şu. Bu muydu? Yok bu da değil lan, hangisiydi? Ha şu, tamam buldum bu. Baktığımız zaman QN3 modelinin 8 milyar parametreli modelinin quantization'ı 8 olan modelini kullanıyor. Burada quantization olarak farklı modeller de var. Quantization ne anlama geliyor diyorsanız şöyle özetleyebilirim. Şimdi bu 8 milyar parametreli ya, 8'e giden bir öğrenci düşünün, bir okul düşünün ve orada 8. bir sınıf var diyelim. Quantization 8'e olanı zeki öğrenci, quantization 4 olanı da hani biraz daha böyle tembel olan bir öğrenci gibi düşünebilirsiniz. Yani quantization'ı düşük olanlar biraz daha böyle az bilgili oluyor. Yani bir soru sorduğunuzda zeki bir öğrenci hemen cevap alırken hiç bilmeyene bir şey sorduğunuzda, yani tembel öğrenciye bir şey sorduğunuzda biraz böyle saçma cevaplar verebilir haliyle. Yani quantization düşük de bunun gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Yani bilgi ve data seti biraz daha düşük oluyor. Burada benim size nacizane tavsiyem quantization'ın 4'ün altındaki modelleri kullanmayın. 4 ve üzerindeki modelleri kullanın. Benim sistem burada quantization 8'e yettiği için 8'i kullanıyorum. Buradaki 8 milyar parametreli modelin quantization 8'ini kullandığım zaman ortalama 10-11 GB civarında bir VRAM kullanımı oluyor.
O yüzden ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Zaten 16 GB VRAM olduğu için çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Şimdi buna tıkladım. Bu arada siz dediğim gibi kendi sisteminize göre bunları indirebilirsiniz. Bakın buraya bir kod geldi. Bunu kopyalıyorum ve buradan da Ollama'nın aktif bir şekilde çalıştığına emin oluyorum. Hemen buraya CMD ekranını yazıyorum. Yazamadım. Şuraya CMD yazalım ve bunu açıyorum. Ve buraya hemen sağ tıkladım ve buradaki komutu yapıştırdım ve Enter diyeceğim. Ama ben zaten indirdiğim için bir daha demeyeceğim. Burada indirme işlemi başlıyor. Sonrasında indirme işlemi bittiğinde zaten size söylüyor ve bu CMD ekranı yani CMD ekranını kapatabilirsiniz. Burayla bir işiniz kalmıyor. Model indirme işlemi bu kadar basit. Şimdi uygulamamıza geri gelelim. Şimdi uygulamamıza geldiğimiz zaman direkt bakın burada chat bölümü zaten topik bölümündeyiz. Buradan farklı chat pencereleri de bu şekilde ekleyebiliyorsunuz veya şöyle tıklayarak da kaldırabiliyorsunuz yani silebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz bir modeli artık seçebilirsiniz. Şimdi buraya tıkladığınızda büyük ihtimal sizde tabii ki modeller gözükmeyecek. Buraya nasıl model ekleyeceğiz? Hemen şuradan ayarlara geçelim ve buradaki model kısmına geldiğimiz zaman buradan hangi sistemi kullanıyorsanız ilk başta onu seçiyorsunuz. Biz dediğimiz gibi Ollama'yı kullanıyoruz. O yüzden Ollama'yı seçiyoruz ve sizde böyle kapalı gelecek. Burayı aktif ediyorsunuz. Şuradaki ayarları değiştirmenize gerek yok. Zaten buna standart ayarlı geliyor. Hatta şöyle bunları da kaldırayım ben. Aynı böyle boş bir şekilde gelecektir sizde de. Ve buradan Management kısmına tıkladığımız zaman buradan artık yüklemiş olduğunuz yani Ollama üzerinden yüklemiş olduğunuz bütün modeller karşınıza gelecektir. Bunları artık istediğiniz gibi buraya ekleyebilirsiniz. Yine burada çok güzel bir özellik olarak kategorize bir şekilde modelleri görebiliyorsunuz. Mesela düşünen modelleri görmek istiyorsanız buna tıklamanız gerekiyor. Vision yani bir şeyler görerek bir şeyler işleyerek kullanabileceğiniz modeller varsa bu şekilde bunları da görebiliyorsunuz. Web arama özelliği varsa da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bizim modellerde öyle bir şey olmadığı için boş gelecektir. Ol diyelim. Şimdi bu web arama özelliği kafanızı karıştırmasın. Uygulama üzerinden zaten bunu ayarlayacağız. Şimdi buradan ben hangi modeli kullanmak istiyorum? Tabii ki QM modelini kullanacağımı söylemiştim. Direkt buradan bakın artı butonuna tıkladığımda QM modeli buraya eklendi. Şöyle çekemiyorum ama burada bakın gözüküyor. Yine buradan kullanmak istediğim hangi modeller varsa bakın buradan tıklayarak onları direkt buraya bu şekilde ekliyorum. Pencereyi kapatıyorum. Buradan yanlarındaki şu butonlara tıkladığımız zaman bunların böyle ufak tefek ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Mesela hani buna bir isim vermek istiyorsanız isim verebilirsiniz. Böyle daha güzel bir şekilde gözükmesini istiyorsanız buralardan ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Ben ayarlamayacağım, bu şekilde bırakıyorum. Buradan işimiz bu kadar. Şimdi chat ekranına gelelim. Buraya geldim. Bakın buraya modellerim geldi sevgili dostlar. Şurada ben daha öncesinde pinleme yaptığım için bu üstte gözüküyor. Pinli kaldırdım ve QM modelini istediğim için bakın ilk başta pinliyorum. Bu pinleme işlemini istiyorsanız yapmanıza da gerek yok. Hani ben en üstte gözükmesini istediğim için pinlemeyi tercih ediyorum. Modelimi seçtim. Bakın modelim buraya geldi. Selam, kendini bana tanıtır mısın dedim. Böyle bir şey yazdım ve enter'ladım. Buradaki birçok özelliğin de kapalı olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Şimdi ilk mesajı yazdığımızda genellikle model ilk başta VRAM'e yani ekran kartına yükleniyor. Sonrasında bizim sorduklarımıza tek tek cevap verecek. Hatta şöyle gösterelim isterseniz, performans kısmından ekran kartını seçelim. Şu anda bakın ufaktan yüklenmeye başladı. Yüklendiğinde yani tam anlamıyla yüklendiğinde ortalama 10-11 GB civarında bir VRAM kullanımı oluyor. Ve gayet güzel bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Şimdi modelin tabi burada yüklenmesini bekleyeceğiz. Bekleyelim bakalım. Bu arada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Benim modellerim normal hard diskte yüklü. Yani eski bu SATA hard diskler var ya, onlar da yüklü olduğu için yüklemesi bir tık daha geç olabiliyor. Eğer sizin SSD'nizde boş yerler varsa SSD'ler üzerinden de bunları kullanabilirsiniz. Benim SSD'ler bir tık dolu olduğu için direkt hard diskten yüklüyor. O yüzden modelleri yüklemesi bir tık daha geç olabilir diye tahmin ediyorum. Eğer dediğim gibi SSD'de boş yeriniz varsa modelleri direkt böyle SSD'den kullanabilirsiniz. Bu şekilde daha hızlı bir sonuç alabilirsiniz diye düşünüyorum. İnternet üzerinde farklı kaynaklarda Ollama modellerini nereye indirebileceğinizi anlatan bazı dokümanlar var. Onları da inceleyerek de Ollama modellerini istediğiniz noktalara indirip oradan kullanabilirsiniz. Evet, şimdi modelime bir şeyler yazdım ve bana bir cevap verdi. İşte ben QN diyor, Alibaba tarafından geliştirilmiş büyük bir dil modeliyim diyor. Şimdi bunlar Alibaba yani Çin bazlı firmalar olduğu için bazen böyle Çince harflerde aralara maalesef katılabiliyor. Bunun en büyük etkenlerinden biri bu düşünebilen bir model olduğu için bakın biz buradan düşünebilen özelliğini kapattık. Buradan düşünme özelliğini aktif ettiğim zaman bir tık daha bunlara dikkat ediyor. Yani bu modeli aslında verimli bir şekilde kullanmak istiyorsanız buradaki düşünceden şunu seçmeniz gerekiyor. Bu az düşün, orta düşün ve tam anlamıyla düşün gibi düşünebilirsiniz bunları. Bunu seçtiğimde daha düzgün bir şekilde cevap veriyor. Tabi düşünce süresi olduğu için bir tık daha uzayabiliyor. Peki sen hangi alanlarda yeteneklisin diyelim. Ve yazdık ve yolladık. Şimdi bakın yazdık ve buradan düşünce özelliğini aktif ettiğimiz için bizim yazdığımız şeyi burada İngilizce bir şekilde düşünüyor. Genelde düşünce metotları İngilizce oluyor.
Sonrasında biz bir şey yazdığımızda onu bu şekilde Türkçe'ye çevirerek bu şekilde bize cevap veriyor. Ve gördüğünüz gibi gayet düzgün bir şekilde cevap verdiğini görebiliyorsunuz. Bu modellerin zaten en büyük artısı düşünebilen modeller olduğu için bu şekilde kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Peki modelimizi kullandık. Buradan farklı modeller seçtiğimiz zaman nasıl oluyor derseniz, ben buradan farklı bir model seçersem ilk başta VRAM'deki yüklü modeli kaldırıyor, sonrasında seçmiş olduğumuz modeli yüklüyor. Yalnız size nacizane bir tavsiyem var. Farklı modeller seçip aynı sayfada mesajlaşmayın. Arada bug'lar falan olabiliyor. Eğer yeni bir şeyle mesajlaşacaksanız şuradan yeni bir topik, yani yeni bir mesaj alanı ekleyebilirsiniz veya şuradaki butona tıklayarak da kısa yolda Ctrl+L'ymiş direkt buradaki chat ekranını temizleyebilirsiniz. Kullanımı bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi burada anlatabileceğim başka neler var? Buradan dosyalar yükleyip de bunlar üzerinden de sorular sorabilirsiniz. Mesela kendimle alakalı şöyle bir text dosyası yükledim. Bana bu text dosyasını kısaca özetle diyelim. Evet. Bakın yazdım, text dosyamı yükledim ve bunu şimdi analiz yapıyor ve şöyle de bir şey de diyebilirsiniz. Hani bunu çok detaylı bir şekilde analiz yap da diyebilirsiniz. Bu tamamen sizin kullanım senaryonuza göre değişiklikler gösterebiliyor. Ben hani çok fazla uzatmaması adına böyle bir şey yazdım ve gayet düzgün bir şekilde gördüğünüz gibi beni inceledi. Yani daha doğrusu yüklemiş olduğum bu dosyayı inceledi ve bu şekilde bir cevap verdi. Peki modelimiz gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Peki web erişim olayı nasıl oluyor? Şimdi buna gelelim. Şimdi sevgili dostlar, bu arada buna gelmeden önce şöyle bir şey daha diyeceğim. Bakın burada DeepSeek'in R1 modeli var. Mesela bu da düşünebilen bir model. Yalnız burada mesela bu modeli kullanırken düşünce özelliğini kapatamıyoruz. Bu da garip bir şey. Demek her modelin düşünce özelliğini kapatıp açamıyoruz. Bu demek ki modellere göre değişiklikler gösterebiliyor. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Hani benim için çok da önemli değil diyorsanız kullanabilirsiniz ama genelde QR modeli benim işimi fazlasıyla bu kısımlarda görüyor ve gayet de düzgün bir şekilde işimi görüyor. Tabii siz farklı modellerde deneyerek bunların sonucuna varabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi normal şartlarda bakın burada web search kısmı var. Buna tıkladığımızda bize diyor ki hangisini kullanayım diyor. Yani web'de arama yaparken hangi sistemi kullanayım? Google, Bing, Baidu veya şurada bir seçenek var. Buna tıkladığımızda direkt şu pencereye gidiyor. Hemen şuradan da gösterelim. Bakın burada bir setting bölümü var. Tıkladığımızda web search kısmına yönlendiriyor bizi. Yine buradan da bunları seçebiliyorsunuz ve bir takım ayarlar yapabiliyorsunuz. Ben buradan sadece Google'ı seçtim ve şuradaki contents limit kısmı var. Bunu 8000 yaptım. Bunu siz kendinize göre düzenleme yapabilirsiniz. Bu sıfır olduğunda böyle arama yaparken bende ufak tefek hatalar vermişti. O yüzden ben bunu biraz yükselttim. Biraz hani deneme yanılma yöntemiyle bulduğum bir yöntemdi. Sonuç olarak tatmin edici sonuçlar aldık. Şimdi hemen buradan yine chat bölümümüze gelelim. Şimdi şöyle yapalım, web search kısmından Google'ı seçiyorum. Bu arada şunu söyleyeceğim sevgili dostlar. Bu modellerden hiçbir zaman ChatGPT gibi böyle düzgün bir şey beklemeyin. Şimdi ChatGPT gibi uygulamalar çok büyük parametrelerde, yani 200-300 milyar belki daha fazla büyük parametreli modeller olabilirler. Çok büyük parametreli modeller oldukları için onların vereceği sonuçlarla bunlar bir olamaz. Bunlar hani çok düşük quantization'da ve çok düşük modeller olduğu için hani o yüzden hani böyle bir şey aklınızda bulunsun. Ben yazıyorum ama işte niye ChatGPT gibi cevap alamıyorum gibi sorularla falan gelmeyin bana. Ben baştan uyarayım. Şimdi burada web arama özelliğinde dikkat etmemiz gereken noktalardan biri şu. Her model düzgün bir şekilde webde bir şey arayamıyor sevgili dostlar. Bazı modeller yanlış cevaplar verebiliyor. Bazı modeller düzgün cevap veremiyor. Şimdi mesela QM modelinde ben bayağı bir deneme yaptığım için burada mesela düşünce özelliği kapalı olduğu zaman webde arama yaptığı zaman düzgün bir şekilde sonuç vermiyor. O yüzden genelde QN3 modelinin bu versiyonunda kullandığında şu seçeneği seçin. Yani tam anlamıyla düşün özelliğini açtığınız zaman webde arama yaptığında gene tatmin edici sonuçlar alabildiğinizi göreceksiniz. Şimdi şöyle diyelim, bir soru soralım. Hatta şöyle yapalım, web özelliğini kapatarak bir sorumuzu deneyelim. Madrigal grubunun, hatta böyle demeyelim, Madrigal grubunun diyelim üyeleri kimlerdir ve hangi şarkıları çıkartmışlardır diyelim. Şöyle bir mesaj yazalım. Madrigal grubu da sevdiğim gruplardan biridir ve severek dinlerim. Tabii çoğu şarkısını aşırı bilmesem de en azından güzel ve hoşuma gidiyor. Ve şimdi ilk başta bir düşünüyor. İlk başta düşündüğünden dolayı yani böyle bakalım nasıl cevap verecek, ben de merak ediyorum. Bazen cevaplar yanlış olabiliyor. Büyük ihtimal hani yanlış bir cevap da verebilir. Çünkü bu tarz böyle çok spesifik, yani kişisel sorular, yani bu tarz kişisel soruları bazen bilemeyebilir. Sonuçta bunlar hani çok düşük parametreli modeller olduğu için, ki gördüğünüz gibi çok da yanlış bir cevap verdi. Hani hiç alakası bile yok. Müslüm Gürses vokaldeymiş. Erkan Saydam, yani hiç alakası yok. Şimdi durduralım, gerek yok. Tamam, yanlış cevap verdim. Şimdi ilk başta şuradaki chat penceresini şuradan bir temizleyelim.
Sonrasında web arama özelliğimizi aktif edelim ve buradan tekrar aynı modelin de seçili olduğuna emin oluyoruz. Bazen buradaki yeri temizlediğimiz zaman buradan yeni bir chat penceresi eklediğimizde buradaki model değişebiliyor ve tekrar aynı modeli seçmeye özen gösterin sevgili dostlar. Şurayı silelim. Şimdi web arama özelliğinden Google'ı seçtim ve düşünce metodundan en iyi düşünce sistemini açtım ve aynı soruyu tekrar yolladım. Şimdi düşünüyor gördüğünüz gibi. Tabii ki özür diliyorum. Hata bende. Web arama özelliğini tekrar aktif etmedik. Şuradan şöyle yapalım. Tekrar Google'ı seçiyorum. Ve tekrar aynı soruyu yazdım ve yolladım. Evet, şimdi ilk başta ne yapıyor? Google'da bir arama yapıyor. Genelde böyle Wikipedia'da falan bilgi erişebiliyorsa direkt oradan çekiyor. Tabii ki sadece tek bir kaynaktan çekmiyor. Farklı kaynaklardan da sağlamasını yapıyor. Ve bu şekilde bir kullanım mantığı var. Şimdi bu kısımda şöyle bir olay var. ChatGPT gibi bir anda aniden cevap vermesini beklemeyin sevgili arkadaşlar. Hani bunlar biraz daha böyle düşük sistemlerde çalışan modeller olduğu için o yüzden hemen hızlı bir şekilde cevap alamayabilirsiniz. Ama günün sonunda hızlı bir şekilde de beklerseniz cevap alabiliyorsunuz. Şimdi bakın burada araştırmaya yaptığı 5 tane farklı kaynaktan gördüğünüz gibi sonucu getirdi ve buradan ilk başta ne yapıyor? Bir düşünce metoduyla bulduğu kaynaklardaki verileri de toplayarak bize bir cevap hazırlıyor. Burada düşünüyor tabii ki. 20 saniye geçti. Bunlar tabii ki araştırdığınız konulara göre değişiklikler gösterebiliyor. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir şeyler yazdı. Kelebekler adlı şarkıyla büyük ilgi gördü. Seni dert etmeler aynadaki görüntü. Yani gayet düzgün bir şekilde cevap verdiğini görebiliyorsunuz. Ve Anıl Erdem aynen Ceyhun, Kaan, Şanlı Akgün, Sanlı veya Şanlı, Burak ve ben tabii tam isimlerini bilmiyorum ama genel olarak isimlerini biliyorum ama soyadlarından çok emin değilim ama baktığımız zaman gayet düzgün bir şekilde cevap verdiğini biliyorum. Ve Neo Gazino albümü de gayet çok güzel ve mükemmel bir albümdü ve baktığımız zaman genel olarak çok güzel bir şekilde cevap alabildiğimizi görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Burada mesela aynı chat ekranında birden fazla sorular sorduğunuzda alakasız artık cevaplar alıyorsanız chat penceresini temizleyerek de yeni sohbet kısmı oluşturabilirsiniz. Çünkü token limitleri vesaire olabiliyor. Yani tokenden kastım tek bir pencere altında sorabileceğiniz maksimum sayı gibi düşünebilirsiniz. Bunları açtığımız zaman da tabii artık ne derler, halüsinasyon görmeye başlayabiliyor. O yüzden çok fazla uzatmayın. Yani çok öyle aşırı bir şeyler sormayın. Şöyle diyelim, peki seni dert etmeler şarkısının sözlerini bana yazamadık. Bana yazar mısın diye. Yazar mısın? Böyle bir şey yazdık ve yolladı. Ve gördüğünüz gibi yine ilk başta aramaya başlıyor ve sonrasında bize cevabını verecek. Hani günün sonunda güzel bir şekilde çalışıyor mu? Çalışıyor. Tabii ki burada modelden modele cidden çok değişiklikler gösterebiliyor. Kimi model mesela Google'dan veya farklı yerlerden, yani internetten bir şey araştırıp sizlere yanlış bilgiler getirebiliyor. Hani burada biraz deneme yanılma yönteminden uygun modeli bulmanız gerekiyor. Ben QN3'ün bu 8 milyar parametreli modelinin tabii ki Quantization 8 olanında denemeler yaptığımda ve burada düşünce yetisinin de en iyi seviyede olduğunu da ayarladığımda gayet düzgün ve tatmin edici cevaplar alabildiğimi görüyorsunuz. Şimdi burada ne dedik? Seni dert etmeler şarkısının bana sözlerini yaz dedik ve gördüğünüz gibi direkt bu şekilde arama yaptı. Bakalım hangi kaynaklardan? 3 tane kaynaktan bulmuş. Hatta direkt tıkladığımızda da bu şekilde sayfayı direkt bize açıyor. Yani gayet düzgün ve doğru bir yerden kaynak olarak bulduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ki tek bir kaynaktan yine diyorum almıyor. Farklı kaynaklardan da araştırmalar yapıyor. Burada mesela düşünce özelliği olmadan kullanabileceğiniz farklı modeller de var. Mesela Gemma'nın 3 modeli var. Bu mesela düşünce özelliği yok bunda. Direkt hani bir şey yazdığınızda konuşabiliyorsunuz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi hani web arama özelliğinde ne kadar sağlıklı olur o kısma çok bir şey diyemeyeceğim. Evet, bayağı uzun yazdığını görebiliyorsunuz. Oğlum ne yazdı arkadaş ya? Doğru gibi de bakalım. Evet dostlar, şu anda yazma işlemi başladı. Gayet düzgün bir şekilde ve doğru bir metinde yazdığını görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Muazzam ve mükemmel bir şekilde çalışıyor. Ve buraya da işte bazı linkler falan koydu kaynakçı olarak. Bunlara tıklayıp bakalım. Bakın burada İngilizcesini de bulmuş. Biraz önce Türkçesini bulmuştu. Burada da mesela İngilizceyi gösterdi garip bir şekilde. Şuna tıklayalım. Bakın burada Türkçe, yani kaynak olarak vermesi de çok güzel bence. Ve mükemmel bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Mesela şuradan clear diyelim ve burayı komple bir silelim. Ve şöyle diyelim. Blender 3D programının en güncel versiyonu hangisidir diyelim. Yazdık ve yolladık. Şimdi bu sorumuzu araya dursun arkadaşlar. Mesela internet üzerinden OpenRouter üzerinden, ki bir önceki videomda tanıtmıştım. OpenRouter üzerinden aldığımız bir APK üzerinden modelleri nasıl kullanabiliriz? Şimdi onu gösterelim. Şimdi tarayıcımıza gelelim.
Ve bu da cevabı düşünmeye başlasın. Sonrasında gelip bakalım. Evet sevgili dostlar, OpenRouter sitemize geldik. Şimdi OpenRouter sitesi nedir? Bir daha tek tek anlatmayacağım. Bir önceki videomda çok detaylı bir şekilde anlatmıştım zaten. Oradan gidip bakabilirsiniz. Kısacası bahsedecek olursak yine internet üzerindeki birçok yapay zekayı bünyesinde barındırıyor. Tek bir yerden model satın almaktan ziyade buraya kredi yükleyerek birçok modeli kullanabiliyorsunuz. Yani ben ChatGPT kullanacağım, işte Cloud'u kullanacağım, hepsine tek tek ücret vermek yerine buradan tek bir seferlik kredi sistemiyle kullanabiliyorsunuz. Şimdi buradan bir APK alalım. Tabi burada ücretli ve ücretsiz modeller var sevgili dostlar. Biz ücretsiz modelleri kullanacağız. Hemen tıklayalım şuraya ve buradan Key bölümüne gelelim. Daha öncesinde bir Key zaten oluşturmuştuk. Yeniden oluşturalım. Ne diyelim? Ders videosu diyelim ve create dedik. Böyle bir APK'miz oldu ve bunu şuradan kopyalıyorum ve kapattım. Uygulamamıza gelelim. Ve şöyle bir bakalım sevgili dostlar. Burada tabii İngilizce kaynaklardan komple bulduğu için büyük ihtimal İngilizce bir cevap verdi mantıken. Bakalım ne diyor şu anda. Evet bakın gayet doğru bir cevap verdiğini görebiliyorsunuz. Ve burada da baktığımız zaman 4.3 ve aynen tamam doğru bir şekilde cevap verdiğini görebiliyorsunuz. Bazen böyle İngilizce cevaplar verebiliyor. Buradan bana Türkçe cevap ver dediğiniz zaman Türkçe'ye de bu cevapları çevirerek size verebiliyor sevgili dostlarım. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şuradan ayarlara gelelim ve buradan ne yapıyoruz? OpenRouter yazarak da bulabilirsiniz. Direkt buradan zaten karşımıza geliyor ve aktif ettik. APK'mizi buraya pass diyerek yapıştırdık. Ve buradan farklı modelleri direkt seçebiliriz. Mesela şunları ben komple kaldıracağım. Bunlarla bir işim yok. Şimdi şöyle yapalım. Management'a tıkladık ve buradan direkt free kısmına gelelim ki direkt bize kullanabileceğimiz free yani ücretsiz modeller gelsin karşımıza. Yine bakın burada bir sürü model karşımıza geliyor. Mesela QA'nın yine biraz önce kullanmış olduğumuz modelleri var. Mesela buradan neyi kullanabiliriz? Şurada 14, 12 var. Şu mesela en güncel çıkan, bunu kullanabiliriz. Onun dışında DeepSeek modelleri falan da var. DeepSeek'in R1 modeli var. Mesela bu da yeni çıktı. Bunu seçebiliriz. Evet, buraya 2 tane model seçtik ve şöyle tekrar chat penceresine gelelim. Bakın buraya modellerimiz geldi arkadaşlar. OpenRouter altında. Şimdi buradan modelimizi seçelim. Şunu seçeceğim ben direkt ve şu chat ekranımızı şöyle bir temizleyelim. Ve şuradan arama özelliğini kapatalım sevgili dostlar. Hatta şöyle yapalım. Bunu böyle yapmaktan ziyade bir önceki kısımda kullanmış olduğunuz yine Madrigal'ı soralım. Bakalım hani web erişimi yokken veya web erişimi olsa olmasa da fark etmiyor herhalde. Bakalım hani bir cevap verebilecek mi? Bakın bu çok büyük bir parametreli model olduğu için bakalım yani bu da büyük ihtimal yanlış cevap verecek. Evet yanlış cevap verdi gördüğünüz gibi. Hiç alakası olmayan bir şekilde böyle bir cevap verdiğini görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Gerek yok tamam. Yine bunları da silelim şöyle. Bakalım bu model üzerinde internet erişimi vererek kullanabiliyor muyuz? Yani yine buradan geldim Google'u seçiyorum ve buradan ara dedim. Bakalım nasıl yapacak merak ediyorum. İnternetten arayıp da bir şeyler bulabilecek mi? Bu araya dursun. Biz şöyle yapalım, management kısmından şöyle yapalım ve free kısmından ziyade vision değil de web search özelliği olan modeller var mı bakalım, hakikaten merak ettim. Bakın bu modellerin web arama özellikleri de varmış. Bakın burada Gemma 3N modeli var veya işte diğer bazı modellerde de var. Bakalım kullanabileceğimiz şu varmış. Bakın bunun web arama özelliği varmış. Bu gayet güzel o zaman. Bunu direkt şuradan ekleyeceğim o zaman. Hatta bu çok düşük kalır ya, bunu kullanmayalım. Şöyle yapalım, bunun daha yüksek parametreli modelleri varsa direkt onları da şuradan seçip yaparsak bence daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Şu anda arıyor ama hani net bir şekilde bir şey bulabilecek mi ondan da emin değilim. Bakalım, hakikaten buldu şu anda. 3 tane şey buldu. Pencere, ne derler söyleyemedim. 3 tane yer buldu. Ve gördüğünüz gibi sevgili dostlar gayet güzel. Normal şartlarda tabii modelleri internet sitesinden kullandığınız zaman internet erişimi var ama yani bu uygulama üzerinden kullandığımızda internet erişimi olmayan modelleri de bu şekilde en azından ufak da olsa internet erişimi sağlayarak bakın gayet güzel bir şekilde cevap alabildiğimizi görebiliyorsunuz. Ve bence gayet güzel bir şekilde cevap verdi. Şimdi aynı şekilde buradan neyi seçebiliriz? Gelelim buradan Google Gemma özelliğini seçtik. Şimdi şurayı komple bir temizleyelim. Bunun kendi özelliği var ya hani internet erişimi. Acaba bir şey yazdığınızda direkt internet üzerinden arıyor mu? Yok, tamam, aramıyormuş. Şöyle yapalım, tekrar buradan bir silelim. Ve internet arama kısmını tekrar Google yapalım. Ve tekrar aynı soruyu soruyorum. Bu özelliği içinde olan modelle olmayan arasında çok bir fark var mı? Açıkçası bu kısımda çok anlamadım. Hani öyle bir şey varsa da bilmiyorum. Ben de ilk kez deniyorum sizlerle birlikte. Ama gün sonunda gayet güzel bir şekilde cevap alabildiğimizi görebiliyorsunuz. En azından böyle büyük çaptaki modellerde bu şekilde free olarak da bu kısımdan kullanabiliyorsunuz. OpenRouter hakkında çok detaylı bir şekilde bir veri veya işte OpenRouter nedir, nasıl kullanılıyor çok merak ettiğiniz bir şey varsa bir önceki videoma giderek de bunları inceleyebilirsiniz. Evet, genel olarak baktığımız zaman böyle bir şey verdi. Eski üyeler arasında ben eski üyeleri bilmiyorum abi, nereden bileyim.
Ama genel olarak baktığımız zaman düzgün ve güzel bir şekilde cevap alabildiğimizi görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Evet, APK'ler de bu şekilde tanımlanıp kullanılabiliyor. Bu şekilde de bunların kullanım mantığı var. Evet, videomuz baya bir uzadı arkadaşlar. Bugün bu videoyu isterseniz ufaktan sonlandıralım. Bugün sizlerle birlikte elimden geldiği kadar Cherry Studio hakkında biraz bilgiler vermeye çalıştım. Elimden geldiği kadar, dilim döndüğü kadar uygulamayı sizlere tanıtmaya ve anlatmaya çalıştım. Eğer istek gelirse farklı videolarda bu uygulama üzerinden deneme yanılma yöntemlerine bir şeyler yaparak çekebiliriz. Ben de biraz araştırırım. Edindiğim bilgiler dahilinde belki çekebiliriz. Mesela videoda çekmeyi unuttuğum bazı noktalar varsa yazabilirsiniz, araştırarak onları da bulup sizlere gösterebilirim diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.